Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 5 ҫулта ют ҫӗршыв апат-ҫимӗҫне хамӑрнипе улӑштармалла. Раҫҫей уй кунӗ курава хутшӑнакансем аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗҫ. Юрату, шанчӑклӑх тата ӑнлану. Паян ҫак туйӑмсене мала хуракан ҫемьесене чысларӗҫ. Чӑваш юррисем Грушин фестивалӗнче. Самар тата Тольятти чӑвашӗсем бардсен чи паллӑ уявӗнче хӑйсен лапамне уҫнӑ. Ӗнер вӑйлӑ ҫумӑра пула Канаш районӗнче ҫутӑ пӑралукӗсем татӑлнӑ. 11 ялта электроэнерги чарнӑ. Оперативлӑ службӑсем ҫак пӑтӑрмаха 3 сехетре сирнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ҫӗре яхӑн килте ҫутӑсӑр ларнӑ. Паян та Вӑрмарти, Саруй, Энӗшпуҫ, Ичеснер, Атайкасси ялӗсенче татӑлнӑ ҫутӑ пӑралукӗсене сыпӑнтараҫҫӗ. Ятарлӑ службӑсем ҫанталӑк уяртичченех сыхӑ тӑрӗҫ. Пирӗн службӑсем яланах хӑйӗн вӑхӑтӗнче бригадисене уйӑрса ҫумӑр айӗнче каҫхине ӗҫлесе ҫак аварисене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерчӗҫ. Ҫынсем кам электричество пулман, вӗсем паянхи куна электричестволлӑ. Тата пур ялсем, тата пур ҫынсем, камӑн паянхи кун электричество ҫук. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе ӗҫлӗ ларура темиҫе хут тӗл пулса калаҫатпӑр, ҫитмен службӑсене хушатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл япаласене, вӑл ӗҫсене пин кӗске вӑхӑтра туса пӗтермелле. Тӗп хулара та электроэнергипе, шывпа тивӗҫтерекен оборудованисем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеччӗр тесе вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах больницӑсемпе ача сачӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи куна хӑйсен бригадисене питӗ вӑйлӑ материалсемпе обеспечить туса тытса тӑраҫҫӗ напряженный ритмра. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑк условийӗсем паянхи куна лайӑхах мар. Гидрометцентр каланӑ тӑрӑхӑн паянхи куна республика территорийӗнче 61 миллиметр ытла нӳрӗ ӳкмелле ҫумӑрпа пӗрле. Ҫавна майӑн пирӗн тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ӗҫсем валли хатӗр пулмалла. Ҫӑлавҫӑсем вӑйлӑ ҫил тата ҫумӑр вӑхӑтӗнче электричество пралукӗсенчен тата реклама щичӗсенчен аякра тӑма сӗнет. Автомобильсене йывӑҫсен айӗнче хӑвармалла мар. Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунӗ 2017. Ҫакнашкал ятпа Тутар Республикинче паянхипе иккӗмӗш кун инновациллӗ агрокурав иртет. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗсем Тутарстанри ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗн уйӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта ҫӗршыври 73 регион тата виҫҫӗре яхӑн предприяти хӑйӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Агрокурава Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пулин те ку ҫӗр ӗҫченӗсене савӑнма чӑрмантармарӗ. Кунта кашни регион хӑйӗн картишне йӗркеленӗ. Манӑн ҫумра шӑпах Куславкка районӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, инҫе ҫула мӗнле парӑнтартӑр? Инҫе ҫула питӗ ир тӑрса тухрӑмӑр, ҫӑмӑр ҫунине пӑхмасӑрах хаваспах паянхи уява ҫитес терӗмӗр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ Куславкка районӗнче мӗнле аталанать-ши? Ял хуҫалӑх тытӑмӗ малта пырать, пахча ҫимӗҫ питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пырать. Василий Николаевич хресчен хуҫалӑх пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ питӗ хуҫалӑхӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн пулӑ хуҫалӑхӗ питӗ малти ретре пырать. Лайӑх ӗҫлесе карӗҫ ҫамрӑк ертӳҫӗсем. Раҫҫейри ҫӗр ӗҫченӗсен пуянлӑхӗпе 60 гектар ҫинче йӗркеленнӗ куравра паллашма май пур. Пурӗ ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илекен 1000 ытла техника. Пӗрисем хӑйсем туса кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ, теприсем ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем хӑйсене кирлӗ техника суйлаҫҫӗ. Кунта хакӗсене, пахалӑхне танлаштарма та май пур. Унччен ҫӗр ӗҫченӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна хакланӑ пулсан, халӗ трактор-машин туянма аякка каймалла мар теҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыврах тума вӗренсе ҫитнӗ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх хуҫалӑхсен тупӑш никӗсӗ. Вӗсене туянма кунтах килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунне Китай Халӑх Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Хан Чаньфу та килсе ҫитнӗ. Паллах, курма ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме те. Совет Федераци комитечӗн членӗсем кунта килтӗмӗр. Пирӗн председатель Щетин Михаил Павлович пала. Ку кунсенче эпир кунта ӗҫлетпӗр. Ҫынсемпе тӗл пулса мӗнле проблемӑсем пур вӗсен, мӗнле проблемӑсене закон тӑрӑх татса памаллисем пулаҫҫӗ, питӗ кирлӗ пире. Ҫавӑнпа та эпир кунта паян килсе. Вырма ӗҫӗсене ирттерессине Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Александр Ткачев ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та мӗнпур йывӑрлӑха хатӗр пулмаллине палӑртрӗҫ. Хуҫалӑхсем ака лаптӑкне 300 000 гектар ӳстерсе 80 миллион гектара ҫитернӗ. Ҫӗршыври кӑнтӑр енчи хуҫалӑхсем вырмана тухнӑ та ӗнтӗ. Хальлӗхе пӗр миллион ҫурӑ тонна тыр-пул ҫапса илнӗ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри агропромышленноҫ тытӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине те палӑртрӗҫ ларура. Лавкка сентрисем ҫинче хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ паха продукци чылай. Юлашки 3 ҫулта ют ҫӗршыв таварне кӳрсе килессине 2 хут чакарнӑ. Улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ туса илессипе те кӑтарту япӑх мар. Иртнӗ ҫул 150 гектара яхӑн теплица тума май килнӗ. Ҫавна май пахча ҫимӗҫ туса илесси 15% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне садсене чӗртме пуҫлани те курӑнать. Лайӑх тухӑҫ туса илес тесен вара ҫӗре кирлӗ пек апатлантармалла. Пирӗн республикӑра ытти регионсенчи пекех проблемисем, укҫа ҫитменни те пӑртак ӗнтӗ, удобрени ҫӗре нумайрах сапасси те, навусне ҫӗр ҫине органический удобрени те пӗр нумайрах илсе тӑрса акасси те, техника паркне вот пирӗн 100 гектар пуҫне 124 лаша пуҫ кӑна 155-е ҫитерме тӑрӑшасси пирки программисем паянхи кун ӗҫлеҫ вӗсем, техникине илмелле. Вот 1432 тепӗр ҫав программа та ӗҫлет. Унпа 15% техникине йӳнерех параҫ. Ытти программӑсем те ӗҫлеҫ. Вот халь дополнительно 9 миллиард укҫа уйӑрса пани ял хуҫалӑх министерствине савӑнтарать паянхи кун. Унтан пирӗн республикӑн 242 миллион тенкӗне яхӑн укҫа илме возможность пур паянхи кун. Тепӗр 5-7 ҫултан апат-ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтермелле. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Раҫҫейре туса кӑларнӑ продукцие ют ҫӗршывсене те ӑсатма май пултӑр. Ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Самар кӗпернин Думин председателӗпе Виктор Сазоновпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов та хутшӑнчӗ. Вӗсем икӗ регион тахҫантанпах килӗштерсе ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ҫак ҫыхӑну экономикӑпа культурӑра, социаллӑ тытӑмра ҫеҫ мар, саккун кӑларас ӗҫре те йӗркеленнӗ. Виктор Сазонов Самар облаҫӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх реформи малалла пынине палӑртрӗ. Халӗ хулара муниципаллӑ пӗрлешӳсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем хула администрацийӗн тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни микрорайонта общество канашӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна май халӑх хастарлӑхӗ ӳсни палӑрать-мӗн. Ҫынсем влаҫ таҫта аякра мар, унпа хутшӑнма май пуррине туяҫҫӗ. Михаил Игнатьев паха опытпа яланах паллашма хатӗррине, вырӑнти влаҫ пӗлтерӗшне ӳстермеллине палӑртрӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш, Улатӑр хулисенче, Патӑрьел, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑтлӑ хула проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗсене тата скверсемпе лапамсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкарта ҫеҫ 100 миллион тенкӗ тӑкаклама пӑхса хунӑ. 25 ҫурт картишне тата халӑх канакан 3 вырӑна улшӑну кӗтет. Вӑл шутра Константин Иванов скверне, Модӑсен ҫурчӗ чарӑнӑва тата Шупашкар суту-илӳ умӗнчи лапама. Юсамалли вырӑнсене палӑртнӑ чухне кунти предприятисем те ӗҫе хутшӑнма кӑмӑл тунине шута илнӗ. Михаил Игнатьев халӑхпа тачӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Проекта тахҫанах юсаман картишсем кӗме пултарччӑр. Проектпа килӗшӳллӗн ҫулсемпе тротуарсем сармалла, саксемпе ҫутӑ юписем, ҫӳп-ҫап витрисем вырнаҫтармалла. Ыттине вара ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ кирлӗ-и е спорт тренажерӗсем вырӑнлӑрах-и, ҫывӑхра пурӑнакансем хӑйсем суйлаҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал 70 картишпе 14 кану вырӑнне ҫӗнетме палӑртнӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланни, килӗштерни, йывӑр самантра пулӑшни чи кирли. Нумай ачаллӑ та 50 ҫултан ытла пӗрле пурӑнакан ҫемьесем телей вӑрттӑнлӑхне ҫакӑнта кураҫҫӗ. Паян вӗсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Паллах, ҫемье ҫавӑрса нумай ҫул алран ал тытӑнса пӗр сукмакпа утма ҫӑмӑл мар. Анчах та кун пек тӗслӗхсем республикӑра чылай. Ҫавсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Геннадийпа Руфина Щербаковсем. Пӗрле йывӑрлӑха ҫӗнтерсе 52 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ултӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, халӗ сакӑр мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Улшӑнса пӑхнӑ ачасене ӳснӗҫемӗн хӑйсене хӑйсем пӑхнӑ ачасем, аслисем пӗчӗкреххисене пӑхнӑ. Ҫавӑн пек пурӑннӑ, ҫавӑн пек ӳстернӗ ачасене. Муркаш районӗнче пурӑнакан Меркурийпа Юлия Илларионовсем те 50 ҫул ытла юнашар. Ҫемьере чи кирли килӗшӳпе ӑнлану, тет мӑшӑр. Илларионовсем пысӑк ҫемйинче вара ку яланах малта тӑнӑ. Ҫемье ҫавӑрса ӗҫпе, юратупа пурӑнмалла, ача-пӑча ҫуратса ҫитӗнтермелле, ҫемьене ҫирӗп тытмалла. Вара ун чухне пурнӑҫ пулать, ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Ӗҫлемелле самое главное, ӗҫ пултӑр. Пурнӑҫ пулать, ҫемье вара ҫавӑнта ҫыхӑнса тӑрать. Ҫак ҫемьесен тӗслӗхӗпе пыракансем республикӑра татах та пур. Кӑҫал ҫеҫ нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ 2% хушӑннӑ. Ултӑ ҫулта вара ку кӑтарту 40% яхӑн ӳснӗ. Эппин, юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫ ҫемьесем татах та пулӗҫ-ха. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Расиль Мухаметов. Сӑваплӑ Петӗрпе Феврони пек пурӑнма ӗмӗтленекен пуҫласа чӑмӑртаннӑ кашни ҫемье. Пурнӑҫ савӑнӑҫне пӗрле йышӑнма та, чӑрмавсене парӑнтарма та пултарнӑ мӑшӑр тӗслӗхпе хӑйсен кун-ҫулне йӗркелекенсем телейлӗ. Красноармейски районӗнчи Петровсен ҫемйи шӑпах кун пеккисен йышӗнче. Юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫ ҫемьепе Мальвина Петрова паллаштарать. Кашни ҫырлан хӑй вӑхӑчӗ. Пурнӑҫра та ҫавнашкал. Ҫуралма, унтан ҫемье чӑмӑртама, хунав ҫумне хунав хушса йышланма вӑхӑт пур. Ҫапла Турханкасси пикипе Красноармейски каччи шӑписене сыпӑнтарнӑ та паян куҫ тулли мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе киленсе кун кунлаҫҫӗ. Ан сивен, савни, ан сивен те ан сивен, савни, ан сивен. Кӑштах сӑмах илтнӗшӗн те кӑштах сӑмах илтнӗшӗн. Юрӑри пек тикӗс выртман вӗсен пурнӑҫӗ. Вӗренес ӗмӗтлӗ Максим Петровичӑн алла тухтӑр ӗҫне илес тесе Хусана кайма тивнӗ. Йӗппи ӑҫта ҫиппи ҫавӑнта тенешкел мӑшӑрӗ вара юлман. Ют ҫӗрте пур-ҫук укҫана йӳнеҫтерсе пӗр-пӗрин ҫунатти айӗнче хӳтлӗх тупнӑ. 46 ҫул шурӑ халатпа ҫӳрен тесе хура ӗҫрен хӑрамасть невропатолог. Ӑна кура тӗпренчӗкӗсем те. Миша, кунта килер-ха, кунта килер. Наҫта! Ӗҫлеме килер, кунта килер. Дедушка, идите. Миша тоже кил, Миша кил тоже. Помогать надо. Ложась хоть кунта. Ӳсен-тӑран хӗвеле туртӑнать пулсан этем ачаран атте-анне ӑшшине туртӑнать. Ӗҫе хапӑл, сӑмахлама тарават ҫемьере пурин валли те ӑшӑ кӗтес тупӑнать. Мана чӑнах та йышӑннӑ хӑйсен хӗрӗ пекех. Может, вӗсен хӗр пулманран мана питӗ кӑмӑллӑн йышӑннӑ. Эп хамӑн хуньӑмӗпе хуньӑҫӗпеле чӑнах та кӑмӑллӑ пурӑннӑ. Пӗр-пӗрне эпир нихҫан та сив сӑмах, усал сӑмах каламан. Мана хуняма яланах пулӑшса пынӑ вӑл. Нуша курасси ӗнтӗ вӑл темле те пулкаланӑ. Но вӗсем пулӑшнипеле, вӗсем пире йӗркеллӗ тытса пынипеле эпир паян хамӑр мӑшӑрпа ҫак таран пурӑнатпӑр ӗнтӗ тесе шутлап эп вӗсен тӳпи те пур ҫавӑнта эпир паян пӗрле пурӑннинче. Паянхи ҫамрӑксемшӗн тӗлӗнмелле тӗслӗх. Пӗрисем 57 ҫула пурӑнса та ҫитеймеҫҫӗ. Петров хушаматпа чӑмӑртаннӑ бухгалтерпа невропатолог ҫемйи вара ҫак ҫулсем иртсе кайнине те сиссе юлман иккен. 17 пекех, ҫамрӑк, хаваслӑ та телейлӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Раҫҫейри футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ умӗнхи конфедерацисен кубокӗ иртрӗ. Тӑватӑ хулара иртнӗ ӑмӑртура спортсменсемпе куракансене 6000 яхӑн волонтер пулӑшнӑ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енри 30 яхӑн ҫын тӗрлӗ вырӑнта ӗҫленӗ. Тӑван ене таврӑнсан вӗсем спорт министрӗпе Сергей Шелтуковпа тата журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Республикӑран ыркӑмӑллисен йышӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри хастарсем пулнӑ. Пысӑк пайӗ Хусанта ӗҫленӗ, теприсем Сочи хулинче. Тин кӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче магистр ятне тивӗҫнӗ Алексей Пантелеймонов Хусан-Арена стадионта вӑй хунӑ. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ волонтерсен ушкӑнӗн ӗҫне йӗркелесе пынӑ. Куракансене трибуна ҫине ҫул кӑтартнӑ. Улттӑмӗш ҫул Алексей хӑйӗн кӑмӑлӗпе тӗрлӗ шайри спорт уявӗсенче ӗҫлет. Хыҫра Сочири Паралимпиада, Хусанти Универсиада, Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ. Ҫитес ҫул вара вӑл тӗнче чемпионатне ҫитсе курма ӗмӗтленет. И я стоял на северных трибунах. Ман ҫурҫӗрӗнчи трибунӑра тӑма тиврӗ. Ытти волонтерсем улшӑнса тӑчӗҫ пулсан эпӗ пӗр вырӑнта ҫеҫ ӗҫлерӗм. Футбола хапха хыҫӗнчен кӑна пӑхма май пулчӗ. Ытларах волонтерсен ӗҫне йӗркелесе тӑтӑм. Вӑййӑн вуннӑмӗш пайне ҫеҫ курма май килчӗ. Апла пулин те волонтерсен кӑмӑлне пӑсмасть ку. Кун пек пӗлтерӗшлӗ мероприятире ӗҫлени пысӑк чыс. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков волонтерсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӗсен опычӗ малашне хамӑр республикӑра ӑмӑртусем ирттерме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Владимир Нагорнов скульптор хӑйӗн юбилейӗ тӗлне куҫса ҫӳрекен курав йӗркеленӗ. Халӗ унӑн ӗҫӗсемпе мускавсем паллашаҫҫӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов хӑйӗн кӑсӑк ӗҫӗсемпе ҫӗршывӗпех паллӑ. Автор нумай регионта скульптурӑсемпе палӑксем тӑвать. Вӑйлӑ ҫын, вӑйлӑ скульптор, и вӑл унӑн япалисене, унӑн произведенисене любой ҫӗртре лартма пулать, хоть Москвара, хоть Чӑвашсенче, хоть Францинче тенӗ пек ют ҫӗршывра та. Мӗншӗн тесен, чӑнах та питӗ пысӑк уровень ун. Скульпторӑн ӗҫӗсем Чӑвашра та самаях. Вӗсенчен чи палли «Анне монуменчӗ». 14 ҫул каялла лартнӑскер Чӑваш Енӗн символӗ пулса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарсем тата хулана килекен хӑнасем Константин Ивановӑн, Петӗр Хусанкайӑн палӑкӗсемпе киленеҫҫӗ. Ун алли витӗр тухнӑ чул палӑкӗсем чӗре те чунлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Ҫакӑ вара йӑлтах та авторӑн пуян тавра курӑмне, ӑсталӑхне кӑтартать. Владимир всего достиг. Владимир пурне те хӑй. Хӑй тӑрӑшнипе ҫитӗннӗ, вӑл ял ачи. Ӑна нихӑҫан та никам та пулӑшман. Каникулсенче хӑйне пурӑнмалӑх, вӗренмелӗх укҫа ӗҫлесе илетчӗ. Веҫех ман куҫ умӗнче пулчӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ тивӗҫлӗ ҫын. Курав Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнче утӑ уйӑхӗн 21-мӗшчен ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Владимир Корсаков. Самар тӑрӑхӗнче музыка енӗпе чи пысӑк форумсенчен пӗри Грушин фестивалӗ иртрӗ. Тӑватӑ кун 20 000 музыкҫӑ хӑйсем кӗвӗленӗ юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш ҫамрӑкӗсем те хӑйсен юрри-кӗввипе халӑха паллаштарнӑ. Кӑҫалхипе юрӑҫсен фестивалӗ 44-мӗш хут иртрӗ. Ӑна туризмпа бард юррисене юратнӑ Валерий Грушин паттӑрлӑхне 50 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл шывра путакан ачасене ҫӑлма хӑтланнӑ. Ҫулталӑкран ӑна юлташӗсем юрӑ юрласа асӑннӑ. Ҫакӑнтан фестиваль ҫуралнӑ та. Кӑҫалхи форумра ача-пӑча, эстрада юррисем, пӗтӗмпе 16 тӗрлӗ лапам ӗҫленӗ. Самарпа Тольятти тӑрӑхӗнчи чӑваш ҫамрӑкӗсем те Мастрюков кӳлӗ хӗрринче хӑйсен культурипе паллаштарнӑ. Юрланӑ, чӑваш эрешӗпе капӑрлӑхсем тунӑ, хӑвӑрт вуламалли каларӑшсем вӗрентнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.